Haimena ze tingchu ma i zai haimena ze Zeme mangka ge kelum de lei. I Ahuingkuame ne namai ndikeu zie sena tingkum kum 2024, naimik mai tingchu gu Zeme mangka lam gene kedeiringka haimena hang paulia gai ra de lei. Mai tingchu gu Zeme mangka paulia gai mak pe suage headline sampeidum ramme paulia gai rai ra de lei. Chunage hedui nai ze bamme ge Assam State ge hedui naibe ze ranlang lei ze sa lei. Prime Minister Narendra Modi ndikeu zie 13 mai dezaine Mumbai tat ku lei ze sa lei. Indiaram kedei gu sipaime du ze gimi peranchi kakesangbe kahechibe Indiaram kedeime nai Russia kedeime ne heru lu teleube pei de lei ze sa lei. Indiaram kedei gu hela kedeime du tinggeube lam ge pesuitewbe peu ne China kedeime du ze hengeutew ra hangge rang gai de lei ze sa lei. Indiaram kedei ge centre governmentme ne NEET exam cancel tew ra hangge peu mak ta de lei ze sa lei. Russia kedeime ne hereitewbe ge teitatew rabe peranchibe kap heda gai kakadai de lei ze sa lei. Britain kedei ge naikum tingkum kum 2024 kum ge election bambe ze luai de lei ze sa lei. Bihar State ge hegî keube gene zai Madhya Pradesh State ge pekina nai nai sidu zai Rajasthan State ge heki mei keube gene mina kekieme penui keringbe gadi de lei ze sa lei. Indiaram kedeime ne kedeireige CNG benai petrol ne tatdau duibe bike ze railangbe tew ze launch ze tew gai de lei ze sa lei. Heturambe ki dilangbe Supreme Court ne mina siame lam ge hesam petâu dibe sam ze rang gai de lei ze sa lei. Aadhaar card tu control tewbe UIDAI lam gene sam petâu dibe sam ze peichang gai de lei ze kacheu de lei. Namai tingchu gu kedeirei rasam paulia gai mak pe suage headline sampeidum ramme paulia gai bane aigene lui gai ra de lei. Zai chunane kedeirei nsa ze pau ndua ra de lei. Indiaram kedei ge naikum tingkum kum 2024 chunage tingsia zai tingrui ndua ze bamme kakge North East Assam State gene hedui ze naibe ze ranlang lei ze kacheu de lei. Zai Assam State ge hedui naibe gene chuna re kechangbe pelane mina hang 56me penui keringbe ze ngga chang de lei ze kacheu de lei. Zai chirun mak ze IMD, Indian Meteorological Department me lam gene tingsia zai tingrui nchi rabe chuna re kechangbe du state 18 ge ze ting ze ruinchi gu re lei ze cheu zai chirun mak ze Indiaram kedei ge pebam kecham kechambe bam ge chai kakge riagumbe ting ze rui ndua hang gu re lei ze IMD me lam gene rangtuâ gai de lei ze sa lei. Indiaram kedei gu baudipei Prime Minister Narendra Modi ndikeu zie 13 mai dezaine Indiaram kedei ge city dilangbe Mumbai ge ze ngkeu gu lei ze kacheu de lei. Zai Mumbai ge crore 7400 gu project ze du pei gu lei ze cheu zai chirun mak ze chige Orange Gate benai a Grand Road kakge elevated connection tew ze bamme ge project 1170 du ze du inauguration tew ze kelatbe tâtew gu lei ze kacheu de lei. Indiaram kedei gu Foreign Minister S Jaishankar ne Kazakhstan kacheube bam ge China kedeime du ze LAC du ze hengeutew ra ku lei ze rang gai de lei ze sa lei. Anui haimena ne chi lau gu lei. Tattibe tingkum kum 2020 kum ge Indiaram kedeime menai China kedei gu sipaime kakge border ge kakeleube pat lube chang chuna re kechangbe Indiaram kedei benai China kedeime kakge tesi ze ipat mak ze lamui rei de lei. Centre governmentme ne Indiaram kedei ge turambe ki zai samrambe ki dilangbe Supreme Court ge naikum tingkum kum 2024 NEET exam cancel tew rabe ze peu mak de lei ze kacheu de lei. Zai centre governmentme ne sa ze candidateme du ze mi ning kahereube ramme misongga ze pat ku lei ze kacheu de lei. Zai NTA, National Testing Agencyme bau chuna re kechangbe du NEET paper leak patbe lam ge mâ du kakeleube di mak lei ze kacheu de lei. Zai chirun mak ze governmentme ne NEET exam cancel tew rabe du ze peu mak ta de lei ze cheu ze anui haimena chi ra NEET PG exam ze tat tibe ncheukeu ge exam ze bam ra kau da kagene NEET exam paper leak pat pibe chang ge penui ne cancel tew ndibe ze pa kakdaibe kapaîkeu zie 11 mai dezaine NEET PG gu exam ze bam gu lei ze kacheu de lei. Ukraine kedeime menai Russia kedeime kakge peting ketibe gene tesie sia ze bamme ze chuna rei kechangme du saukeu mak ze keleu ndua ze bamme kakge Russia kedeime ne parmanu mobile missile du ze penui ne kap heda ze launch ze tew de lei ze kacheu de lei. Zai aibe parmanu mobile missile ze kilometer 100 ria gumbe kapdau dui kau lei ze kacheu de lei. Zai chuna aibe country kena kakge keleu ze kebuak ze bamme kakge Russia kedeime du saukeu mak ze penui gu sipai ze langsau mak ze lamui rei ze aliame Ukraine kedeime du Western countryme ram ne support tewbibe ziegene herei ze sau tak mak ze chuna rei kechangbe du ndua ze lamui re lei ze kacheu de lei. Britain kedei ge naikum tingkum kum 2024 kum ge general election ze bam de lei. Zai chuna Britain kedei gu Prime Minister tew ze bamme peu Rishi Sunak naikum ge election kantabe ge ze duilak ti de lei ze kacheu de lei. Zai chuna ne Britain kedei gu Prime Minister lo 58 PM hangge Keir Starmer ne tew gu lei ze cheu zai chirumak ze Deputy PM ze Angela Rayner kacheube peu ne tew gu lei ze kacheu de lei. Britain kedei ge seat pelane 650 bambe ge ze chuna Prime Minister tew rapeu ne pelane seat 412 dui zai ngam de lei ze cheu zai Rishi Sunak gu partyme ne seat duibe ze 120 ru ne dui gai ta de lei ze kacheu de lei. Zai Britain kedei ge Prime Minister zai centre ge government tei ra hangge seat pelane 326 dui ra kanangbe ge chuna Prime Minister tew rabe peu kia partyme bau ne 412 dui zai ngam dibe ziegene chuna ne Keir Starmer kacheube peu ne Britain kedei gu Prime Minister kahachibe peu tew kakadai gu lei ze sa lei. Bihar State ge du chunage tingsia zai tingrui kanduabe gene hegikeu ze mina hang 11me penui keringbe je ngga gai di de lei ze cheu zai district teset ge chuna rei kechangbe du hetingrui nchi ra hangge alert lamui lei ze sa lei. Zai Madhya Pradesh State ge du hedui nai ze hedui luang kangkiebe gene kina nai si du hedui ne teitat ti ze penai keringbe je ngga gai di de lei ze sa lei. Zai alia Rajasthan ge du tingsia zai tingruibe ze saukeu mak ze rui kanduabe gene peki ze kedeiki ku lei ze cheu zai chibe kedeiki meikeube gene mina hangchumme penui keringbe je ngga gai di de lei ze kacheu de lei. Zai chuna Indiaram kedei ge state 18 ge ze tingrui nchi ra hangge IMD, Indian Meteorological Department me lam gene du alert ze pei gai ze lamui lei ze kacheu de lei. Indiaram kedeime ne kedeireige CNG benai petrol gene tatdau duibe gari bike ze railangbe tew ze launch ze tew gai de lei ze kacheu de lei. Zai aibe je CNG benai petrol ne tatdau dui kau lei ze cheu zai chibe gari ge full tanki tew gai dezaine kilometer 330 hereu mak le sui ze tatdau dui lei ze kacheu de lei. Zai aibe gu quality zai gari gu quality nsap gene peli ze du lamui zai quality nalangbe zene anui 95,000 ne luidau dui lei ze cheu zai pakenabe ze 1,50,000 zai pakechumbe 1,30,000 ne anui luidau dui lei ze kacheu de lei. Indiaram kedei ge samrambe ki zai turambe ki dilangbe ki Supreme Courtme ne sa ze mepuime peume hena lungkeube ting ge ziemmena sia ze henapoine je lungkeu mak lei ze kacheu de lei. Kagene henapoine sia ra hangge kateleube zai kakateibe ne sia kau lei ze Indiaram kedei ge samrambe ki dilangbe ki Supreme Courtme ne sa de lei. Anui haimena Aadhaar card lam ge chi ra kanangbe UIDAI, Unique Identification Department, Aadhaar card tu ze control tewbe ne High Court ge rangchi chiak kai ze anui Indiaram kedei gu citizenship chang mei ze mebam min chat ra hangge Aadhaar card tu ne certificate gum ze teitatew dau lak lei ze rangchi chiak ze rang gai de lei ze kacheu de lei. Eu lei, petâu kanangbe Aadhaar card ga zane anui chunage mâ tâtewkeu ra hangge tewkeu hung ze bam leu se du certificate gum zane Aadhaar card tu ze teitatew dau lak lei ze rangchi chiak kai de lei ze kacheu de lei. Chibe ziegene anui Aadhaar card tu ne pebâm sangne ge teitatew ze bam leu se du certificate gum zane teitatew ma ra ze certificate hangge ne anui birth certificate tu ne teitatew ra de lei. Zai anui chauchau gume chuna rei kachangbe du Aadhaar card ze teleu mak che lam rei mei bane Aadhaar card kelone ze teleu lu lau ze Aadhaar card teleu ra ze mezi tau makbe bam ramme ze du chunage teleu tat ze bambe ziegene anui Aadhaar card office gene phone number helei ramme zai mepui zi mepeu zi mezi tau makbe ramme ze anui chunage teleu dau dui lei kacheube ze du chitau gai ze lamui lei. Namai ndikeu zie sena tingkum kum 2024 naimik mai tingchu gu kedeirei ngka i ne Zeme ka gene haimena hangge paulia gai bane aigene lui gai ra de lei. Ningnui haimena ne tingnaimik pui nsangne ngking gai bambe ziegene ton di de lei. Haimena ze kelum de lei.